Ni sa bula vinaka tale na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, da veikidavaki tale tiko ena siga vinaka nikua, porokaramu vinaka oqo dau vakatokai tiko na Prime Time ena 6 na kaloko ena veiyakavi. E tu eso na ulutaga lelevu lalai eso dau caka tu kina kena veitalanoa. Ka ni marau niu veikidavaki tale yani vei keda lewe ni vanua lomani o Viti ena siga vinaka nikua. Vei keda tu mai na bula vaka na koro, vei keda tiko na koro vavalagi eso. Au sa taura tiko na gauna vinaka oqo meu vakabula tiko yani vei kemuni ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Vei kemuni na lewe i Viti ni sa lai tu na veiyasai vuravura eso, lako vaqito, lako vakacakacaka, se kemuni lako toka vakagade. Eso vei keda, keda sa lai lewe ni vanua tudei tu ena veivanua kemuni sa tu kina. Au sa taura tiko na gauna vinaka oqo meu veikidavaki tiko yani vei kemuni ena siga vinaka nikua. Au marautaka tale ga vakalevu ni tiko e rua na vulagi ka keitou a tiko na vata na macawa sa oti. Talatala qase Suliasi Ravunikau. Emeni. Talatala qase Eroni Batikawai. Dau tukuni tu ga Senior Pastor Ron. Vakavinavinaka ni keitou veitalanoa tiko nikua ena dua na ka na bula vakaivakarau se na discipline life. And we were touching on swearing or foul language. And sometimes it's take our cultural background way back into the 70s and the 40s. Even though we'll be speaking mostly in our iTaukei language, but from time to time we'll use some English word, the one that we know and we used to. And I believe that the Holy Spirit will assist us to understand what we are trying to teach or to share from the platform of Mai Television prime time program at 6 o'clock. So we were talking about this, the indisciplined life. One of them is foul language and what we call swearing. Talatala qase Suli, tou dabe tiko. Na cava mada e vakavuna tiko? What is the reason? A cava mada e vakavuna tiko me dua e lai vosa ca, se vakayagataka eso na vosa sakasaka, se vosa na kena cala vei keda, vaka e vakasisila? Okay. E toro sobu. Na ivakatagedegede ni bula e vakayagataka tiko na vosa ca na gauna oqo sa veivakatagedegede kece ga. E dua e gone sara, se dua e sa qase sara. E vakayagataka tiko na vosavosa ca, e da dau nanuma ni o ira na se gone sa rai totolo na nodra sa vakayagataka vakatotolo na vosavosa ca. E dua sa lai qase sara, da dau vakananuma se da vakataroga lomada, na gauna cava ena qai biuta kina na vosavosa ca. Sa lai qase mai se vosa ca. Se vosa ca ga. Se soti ni vakanananu vinaka vei keda me da raica e dua sa qase me qai biuta tiko na vosavosa ca se vosa vakasisila, ni da rogo levu tiko baleta ni da sega ni ciqoma kece. Na taro baleta na kena gaunisala cava eso era dau vakavuna tiko na vosavosa ca. Au vakananumi kina na kena na vuli vakatokai, ka na vosa ni Kalou e kaya tiko, "Love the Lord your God with all your heart and with all your soul." Ko na vosa oqo na soul. Na soul oqo is really your mind, your will, and your emotion. Emotion. Ia. Ka na mind, ka ga e sa rawa ni vakasamataka tiko ni sa rogoca vakawasoma. Oi. Ia, na soul se na lomada, ko tiko na tolu oqo, na mind, the will, and the emotion. Me vakaio, me kila, ka e gagadre kina. Na emotion. Ka e taleitaka. O ratou tolutolu na ka oqo, rawa ni dua e lai kune tiko me sa lai tiko tudei na vosa ca na dua na bula ni dua na tabuyani e gone se qase sara. Baleta ni sa wasoma beka ga na nona rogoca. Oi. Sa rogoca tu beka ga na vuna e yavutaki kina kevaka e cauravou se goneyalewa, sa rai bula tu ga ni language tu ga mai vale. Na vuna e rogoca, ko e rawa ni tiko mai vale e rogoca vakawasoma, se tiko na nona ilawalawa se vanua ni qito e rogoca vakawasoma kina. Sa rogoca ga vakawasoma, sa tara na nona vakasama, sa vaka lai tiki tu na nona bula. Na nona vakatulewa, sa ciqoma o koya me tukuna. The soul. The soul is now affected badly. Sa rawarawa kina vua me cavuta, kei na nona vakananuma tale ga, sa via vakananuma o koya, sa taleitaka ga. Nona emotion, sa lai affect-taki na ka e, sega, sa taleitaka ga. Sa lai tiki ni nona bula e loma. Sa tiki ni nona bula. Au vakaraitaka tiko, e rawa ni bucini mai vale, so e se soti ni vaya mai vale. Ia na vuna lai tiko kina, vuna ni cakacaka lai cakacaka kina, sa lai tarai koya vakalevu na soqosoqo ni qito, se cava ga na isoqosoqo e lai tiko kina. Koronivuli. Sa lai tiko vakalevulevu, sa tara sara tu ga na vakasama. E sega ni dua na antivirus e dau tukuna na computer me rawa ni veivakasavasavataki. Talatala qase Ron, Na nomu rai, na cava mada e vakavuna tiko na vosa ca? Io, me vaka vakamacalataka tiko tale ga se Ravu, au vakabauta ni e so na gone e rawa ni tuberi vinaka mai vale, sega ni dau vosa ca o tawana, e lako ga ni lai curu i bure. E curu bure beka QVS, RKS, na environment ya sa veisau. Sa lai tomoka mai kina o koya na vosavosa ca. So au vakabauta ni e condition tale ga, social conditioning, na vanua iko tiko kina. Expose taki iko kina vosavosa ca. Dina ni o sega ni tuberi mai vale, o sega ni raici rau nomu ta, nomu na vosavosa ca. Io, na environment ga sa veisau, a vakavuna tiko nomu vosavosa ca. Dua na gauna au vakavuli kina, a tarogi au kina e dua na qasenivuli. Au vakavulitaka tiko. Ni gauna o vakavuli kina, se o vunau kina. Qo vei keda, keda dau vakayagataka na vosa ena vanua ni noda cakacaka, e. Ni gauna ko vosa tiko kina, vaka vei au talatala, au rawa sega ni ciqoma wale ga na ka au kaya tiko. Au rawa ciqoma tale ga na ivakarau ni yaloqu. You are capturing the information and his spirit. Okay. Ia. Kena ibalebale, na tukuna tiko o Talaqase Ro, ni ko lako ina koronivuli, o koya mai vale e gone vinaka sara. O ta gone vinaka, turaga vinaka. O na dua na marama vinaka. Lako yani koronivuli, qai tu mai o qasenivuli, dua na turaga dau vosavosa ca. Sa dina. Ia. Ni gauna e download mai kina o koya, taura mada o koya veitaro, e qasenivuli beka ni mathematics, e. Ni gauna e download tiko mai kina na nona mathematics, e download taka tale tu mai kina na nona spirit. Au rai tu mai qo na vuravura vakayalo. Sa dina. Ia. Ko na gone ya sa ciqoma na mathematics, na all the knowledge. Nona toso cake tiko. Sa ciqoma tale tu ga the hidden person, koya tawa tiko mai kina. Koya, ni gauna mai tarogi au kina na qasenivuli ya, na noqu a vakaitavi tiko. Tukuna kena ibalebale sa dua na ka levu sara vei keimami na qasenivuli, io, au tukuna dua na ka levu baleta iko sega ni vakadewataka tu ga nomu knowledge. Na gauna kece ko vosa kina, word becomes spirit. It's either Holy Spirit or evil spirit. Na waqa e vodo mai kina na rorogo. Ya na vuna, veitalia ke dua na turaga e kaukauwa na nona vunau, se vakadodonu na vunau. Ia, ni vodo tiko ena spirit donu, ena cula ga o koya ga era vakarorogo. Koya tukuna tiko koya na environment, nomu environment tiko kina. Ka bibi kina na lesoni ya, e. Your place matters. Yes. Na vuna ko tiko voli kina. Curu yani bure. Gone vinaka sara tu ga yani. Sa dina. Sa veigauna kece ga, ni capotu ga na katuba, cau e dua na vosa ca. Gauna ga ra veitalanoa kina, ra dredre mada ga, cau e dua na vosa ca. Sa lakolako sa pick-taka tiko, e. Dau tukuni na birds of the same feathers, e. Sa dina. Ia. Kena ibalebale sa dua na ka bibi sara ga qo meda kila, a cava mada e vakavuna. Let us go down to the root of why. Na cava sega ni vakayagataki tale kina e dua na vosa? Na cava e vakayagataki ga kina na vosa ca? Se dua na vosa e vakasisila. Ni vosa, na vosa vakasisila. E kena ibalebale ya na vosa ca. Ia. Na cava e vakayagataki ga kina vosa vakasisila? Dau so na gauna me ko sara qito. Sara qito me vakarau suka qai lutu na polo. Ni vuki ga me vaqo. Keda sega ni rogoca na domona. Na gusuna ga keda rawa ni wilika na lips, e. Vosa ca. Vaka e sa tiki tu ni, au sega ni kila, e tiki tu ni tamata, ni gauna e dua na ka e sega ni yaco, me vaka na levolo ka namaki me yaco kina, matai sara ga ni ka ena biuta mai o koya, e dua na vosa e sega soti ni kilikili. Se cava nomu rai kina? Sa, au vakalesu, vakananumi kedatou tale na veitalanoa oqo, na soul, e? I'm the carrier. Keda kece oqo da dui kauta tiko ga na lomada. Na vanua cava sara ga da lai bula kina, eda lai qito, e vakaraitaka na tebe ni gusuda. Na ka sa rogoci vakawasoma sa mai kasa tu vei keda, e? Dau vakaraitaki na kena ivakavakadewa. Na ka eda, noda five senses. Yes. Sense of smell, sense of hearing. O ratou kece oqo na lima na ibula vakaivakarau, na ka biuta vei keda na Kalou sa mai vakaduatanitaki. Baleta sa wasoma ga na kena rogoci. Sa dina. Ia, sa dua ga na sikoa ga da rawa ni raica na verbalize ni da sega ni rogoca, ia, na tebe ni gusuna, da kila ni vosataka tiko na foul language. Se cava ga e yaco. Sa vaka me mai ciqomi tiko na bula vakaivakarau na gauna ko vaka sa mai ciqomi tu me vakayagataki na vosa ya, vaka me da rairai donu kina ki na vuravura eda sa mai tiko kina. Ia. Sa vaka. Au dau sarava na nodrata na qito, na vakabibitaka ni Viti, le vitu, e. Ni gauna e sikoa kina, iko rai sara ga e tebe ni gusuna tu. Jisu. Vaka da rawa ni raica yani, vakabibi na cauravou lailai qo, o Jerry Tuwai, e? Ni gauna e sikoa kina, iko na raica e tevuka na ligana, iko na raica sara ga na vinaka Jisu Turaga. Iko sa rawa ni, iko visualize-taka sara ga yani na vosa e cavuta tiko. E dina sara ni keda sarasara tiko mai Viti, ko sikoa beka mai Hong Kong se mai Varanise. Ia, na cava na vuna ya, baleta na vinaka, keda sa matau tu ga ni dua na ka vinaka, vosa vinaka. Na ka au via taketaka tiko, ni dua na ka yaco, vosa vinaka ga. Baleta keda sega ni vakavulici kina. Sa dina. Dua na tiki ni Vola Tabu e kaya tiko o Jisu, kevaka e dua e caka cala vei kemudou, dou qai sauma ena vinaka. Sa tautauvata ni kemudou sa binia tiko na qilo eso sa waqa tu ki na ulu. Sa dina. Ia. Ia, au sa via taura sara tiko na iutuutu ni ka tou veitalanoataka kina. Ia au kaya tu mada ga qo, na cava mada vakavuna? Kedaru kaya tiko na nona soul. Ke bale dua na ka sa rogoca, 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 sa matau. Se mai vale sara ga, ko takina, sa caca wiwi tu ga. Ia. So e levu na vanua keda sega ni rawa ni bilitaka ga e dua. Ko na stakeholders, ke matai ni nodatou veitalanoa ena macawa sa oti. Keitou kaya tiko e vica na stakeholders, ko vuna oqo e tara mai na foundation. Matai sara ga mai vale. Au tiko ena dua na kalasi keirau lako kina, family life, e? Family life ministry. Qai vakavuli tiko na turaga qo, e veivakatavulici tiko, qai tukuna o koya, na mona e buli na gauna se ka lili mai kina me yacova na 5. 5, e? Qai ono, qai yabaki 6. Sa redi me lako, keda na iTaukei, keda nanuma i ke sa qai lai tekivu kina na vuli, e? Sega, na gauna se qai ka lili mai kina, se peipei, se tiko i loma, se tiko mada ga i loma, sa dodonu me caka tiko na veitalanoa, e? Sa veitalanoa tiko, o koya sa ka bula tiko. Sa ka ga e buli liu na mona. A pamu sa rogoca tiko o koya. E, gone vinaka, rawarawa nomu lako mai tuba. So na ka vaya sa tekivu lako tiko. We transfer everything through the word. Ya na vuna sa rui kaya kina Volatabu, sa rui bibi na vosa. Keda bula ga na vosa. Sega ni da bula na madrai. Au tukuna, au sa lai cici sara tiko i liu. Sa dina. Amen. Ke keitou se tiko ena yasana qo, e. Ia. Ke bale, e levu na ka qo e tekivu sara ga mai vale. Oti ya da qai lai tu tale tu ena vanua ni vakaveitalia kei na qanitavaya. Ko na kena vosa veimataqali. Na ka e kaya kina ni vaka e sa contagious, e? Sa tara na bula i na street, tara na bula na matavuvale, tara na bula vanua ni cakacaka. E so mada ga era veiliutaki tu, o ira sa dau vosavosa sara. Sa dina. Ia. Era tu na bula ni veiliutaki, vakavanua, vakalotu, vakamatanitu. Ia na vosavosa sa lako ga. So mada ga talatala se rubirubi ga na vosa. Sa na kote kina neketai qai lai kele ga ni sa duri na tevale. Ia. The indiscipline in the discipline, e? Ia. Na bula vakasabalia vakailoa ena loma ni nona bula vakaivakarau. Ia. Ni gauna ko luvata kina na uniform se na kote kina neketai, sa qai tu na ka dina. Ia. Koya ko e bula tiko kina qo na ka ka vakatokai na vosa ca. Amen. Sa cava na nanuma na university, e tu na Students Code of Conduct. Sa dina. Au dau vakatunaga vakawasoma na vuqa na gauna ni veitalanoa. Na Code of Conduct number 8 talks about foul language. Ena sega ni ciqomi ke o vosavosa ca tiko. Ena sega ni ciqomi. E koronivuli. E koronivuli. E qo na university. E tiko na kena ivakarau se kena itotogi kevaka o kune ni ko vosa cataka e dua. Code of Conduct number 8. Au dau veiwasei vata kei na so, kakua ni o stoptaki iko na Code of Conduct number 8 me baleta ni nona discipline na koronivuli qo se na university qo. Iko lako mo lai raica na nomu Kalou, baleta me nona discipline na nomu Kalou. Au dau tovolea meu biuta vakarawarawa, baleta ni me na dui lako ga na nodra dui ko na Kalou era qarava. Baleta na veikalou kece eda qarava sa vakadinadinataki era sega ni dau vosa ca. Sa vakadinadinataki. Sa vakadinadinataki. E sega ni dua vei rau e tukuna mai, ko na au taroga kina, au taroga na iwasewase e tolu qo, does your God swear? No. Does your God smoke? Sega. So the respective gods doesn't swear, doesn't smoke. Ke bale, kevaka eda vosa ca tiko, ke bale sega sara tu ga na Kalou. Se cava? Baleta ni da kaya da qaravi Kalou. Ia noda Kalou sega ni dau vosavosa ca. Se Kalou cava ga era dui qarava tale. Na veikalou, na veimatatamata tale eso. E sega ni dua na Kalou dau vosavosa ca. E sega, na kena understanding, e sega ni dua na Kalou e vosavosa ca. Kedatou nodatou Kalou oqo, ira oqo na Kalou oqo. Gauna e caka kina na veitalanoa, no one agrees that their God swears. Ia na cava ga na vuna e caka tiko kina na vosavosa ca. E, na vosa mada ga vei ira na, baleta ko sa rui matata sara. Na discipline da mai veitalanoataki tiko oqo, baleta na kena tovolei tiko me vakananumi na cava sara mada na vuna e vosavosa cataki tiko kina e dua. De cavuta tiko na vosa sega ni rogorogo vinaka. Vica na veitalanoa keitou kauta tiko mai na mataka nikua, Na veitalanoa au veitalanoa kina na dua na gauna ni vuli. Au wasea vakarua, baleta ni dua na cauravou e tukuna o koya ni sega ni taleitaka na nona vosavosa tale e dua na cauravou. Cauravou taukei ruarua ga. Sa mani wasea vakarua. Kemudou sa na qo, kemudou na Christian, kemudou na non-Christian, e sa qai mawi. Sa qai vosa kina, kau qai taura rawa na veitalanoa e rua ya niu taroga na lotu vaKarisito, does your God swears? No. Our God doesn't swear. Then why are you swearing? Ko na vanua ya ko koto kina na veitalanoa nikua. Au vuki ki vei ira na Muslim, kei na Hindu, kei na Buddhism, au taroga vakararaba vei ira, does your God swears? Because you are all swearing. Kena ibalebale e vosavosataka na lotu vaKarisito o ira na cauravou ni Viti, o ira tale ga ra sega ni lotu vaKarisito. Ra qai sega ni dua tale e vosa, era vakadeitaka ga mai that Allah doesn't swear. O cei na Hindu e sega ni swear, e sega ni ra vosa ca na nodra Kalou. Ko na veitalanoa mataka nikua, keda sa galala rawa kina ni noda Kalou sega ni vosavosa ca. Sa vakadeitaki ya. Vakadeitaki. Noda Kalou e sega ni vosavosa ca. Au biuta e dua na kena ivakavakadewa. If you are still swearing, then you are praying to the wrong God. Don't waste time praying to your God because you said that he doesn't swear. He will not listen to you anytime you pray. Ena sega sara ga ni veirogoci iko na nomu Kalou. Veisautaka na nomu Kalou, mo lai vosa vaka dua na Kalou e dau vosavosa ca. E na noqu biuta vakaravidredrevaki, ka qai lesu mai e dua na turaga e Muslim. Lesu mai o koya vei au, qai mai vakaraitaka o koya, I like the way you interpret that. I really check myself. That I said, yeah, it's simple. You're wasting your time praying to your God when he doesn't swear. Kevaka e sega ni dau vosavosa ca, ko qai masu tiko vua, ko e reject-taki iko tu ga. Ko na biligi iko vakatikitiki, ena rogoca tale e dua e rau veidonumaki. Ena sega ni rogoci iko na nomu Kalou. Sa dina. Ron, vakacava na nomu raica tu na, ni sa lai tu ena vuli torocake, sa duidui sara tu na bula, sa sega ni secondary, sa sega ni primary. Na nomu rai tu mai ni caka tu na vosavosa ca, na cava mada e dau tu na nomu vakasama? Ni ko curu mai tale ga mai na bula tale ga, o curu tale ga mai na university. Io, me vaka au vakamacalataka tiko tale ga se Ravu, sa wase tolu tiko na tamata, na the body, the human, the soul and the spirit, e. Au vakabauta ni na university e lai tara ga the body, the knowledge. Kevaka e sega tiko na Kalou mada na nodra bula, sa rauta me na sega ni dua na conviction vei ira ni sega ni dodonu tiko na vosa era cavuta. Na ka au vakasamataka tale ga ni o ira era vosa ca, era sega mada ga ni accountable na effect ni nodra vosa ca vei ira na tamata tale era sega ni dau vosa ca. Sa dina. E vaka era kaburaka tiko e dua na ka era lai affect-taka kece na tamata taucoko. Era kena vosa, they are polluting. Ni dua e vosa ca vaka, e dua na ka sa rogorogo ca dina qo, vei au mada. Meu rogoca e dua e vosa ca. Sa dina. E vaka sara ga au tu na vanua ni kana tavako, na vanua ni no smoking. Me qai dua qai kana tavako qai kaburaka mai. Na kena gaga ya, vei au vaka sara ga niu rogoca. I want to, au dau vinaka sara ga meu toso. Okay, au kaya mada na interpret-taki your freedom of speech. Yeah. I think in it is your accountability on the effect of your speech on somebody else. Kevaka me da interpret-taka sara vakatitobu na freedom of speech, au bale sega ni dodonu ni dua e vosavosa ca. Baleta na nomu speech e affect-taka tale na dua na tamata, na nomu vosa vakacacataka, o lai vosa cataki tamana, tinana. In effect, you are violating your freedom of speech, e? Na gauna iko vosavosa ca tiko kina. Baleta era sega ni, baleta ni ra, au vakabauta, era vosa ca tu, e sega tu ni ra control-taki ira tu, era sega ni rawa ni walia rawa na leqa qo na nodra vosavosa ca, e? Kena ibalebale, na ka au via kaya tiko tale ga se Ron, ni dua e vosa ca mai, e vaka sa vakaraitaka sara tu mai na ituvaki ni nona discipline loma. You don't have any respect of the poison that you put out, because you are already poisoned inside. Amen. Yeah. Qai vakasamataka na Facebook, e? Na tu na matana levu. So na gauna vaqo me caka tu na qito. Dua e vosa ca mai so na gauna. Dua e, tamata e tu donu tu na nona bula. E wiwi vei koya. Amen. Au sega ni raica sara mai au na vanua beka era vosa na tale ga se Ron. Na freedom of speech. Sa na gauna o sa lako kina, iko sa vagaga sara ga na atmosphere se na environment o tiko kina. Ia, baleta ni na ka sa sega ni address-taki kina, na leqa e tiko. Vaka sa accepted. Au taura mada, kevaka o tiko na baqe, O laini tiko, e dua na tamata e vosavosa ca tiko, ena tarai ira na sega ni dau vosavosa ca. Sa dina. E affect-taki ira. Baleta ni e veicogacoga kei na nodra vakabauta kei na tamata e loma tiko vei ira. Dina e so era na lai address-taki koya me kakua ni cakava. Io na nona ivalavala e affect-taki keda. Ka sega tiko na accountability vei ira na ka mera vakasamataka na effect ni nodra vosavosa ca vei ira na tamata tale eso. Okay. Say we are on the left and now we are going, eh? Ni sa na lako na gauna sa lai normal, when the abnormal becomes normal. Amen. Ia. Ke baleta ke qai dua na vosa, na vosa vinaka, na vosa ni veivakatataki cake, sa becoming abnormal. Baleta na normal, ko na ka abnormal. E? Sa lai normal. Ni ko qai vosataka e dua na ka me vinaka kina e dua, taura mada vaqo. O, me rokovi na Kalou. Ia sa vosa ca tale ena loma ni, au tukuna ni keitou sa lako tu mai, me tu take the extreme, e? Ia. O vuravura na gauna nikua na vosa ca sa vaka sa accepted. E? Sa accepted taki tu ya. Ia. Ni dua e vosa ca, sa vaka ga e dua e gunu wai ni roka tiko. E? Ya na kena bibi tiko na, ni sa sega ni tauri tiko vakabibi na ka ko tukuna tiko qori e kauta mai na leqa, na ca, se vakavuvuya na ivakarau ni vakasama. Ia, keda tiko kina. Au vakavinavinakataka na tikina, e? Na level ni noda vakatara me rogoci vakawasoma. The soul of a person, e? Sa tara na nona vakasama, nona vakatulewa, kei na ka e dau gadreva. The mind, the will, and the emotion. Sa vakadede se vakawasoma na kena sa taqa tiko ga ni cake na kena rogoci. Rogoci. E lako ga vakadua i valenilotu, sega ni rogoci. Se curu na baqe, e tabu i kea na vosa i cake. E lai duri tu na turaga oqo, se marama oqo, se cauravou, se goneyalewa oqo, se qase oqo, se tu vinaka sara tu ga ko na tolu na ka oqo. Se sa wasoma mai. Ia na gaunisala me vakalailaitaki kina na level ko sa toka kina o koya. E very minute. E sega ni dua na vanua me lako kina o koya me lai rogoca, me vakalailaitaki sobu kina oqo. Sa qai tosotaki tiko ga na bula, kei na tosotaki na veivanua e vakabutuka. Tosotaki tiko ga na level ni nona sa vaka, ko ni tukuna, sa vaka me lai normal mai. Sa matau mai. Ia, kevaka eda na vaqara na solution, baleta ni koya oqo keria, kauta na turaga oqo se marama oqo ki na dua na vanua era ni vakalailaitaki kina na ka sa levu cake tiko. Me vaka me lai neutralize taki. Io, me da tukuna na computer, lako mai vei au na computer. Kevaka sa mani levu sara na virus, biuta ga dua na antivirus, kevaka e sa rai sivia sara, dua tale na antivirus kaukaua cake vua. Me vaka, io, qo sa tu vaka na vulo, se na cava na isivi, e? Na some barriers, me. Amen. Se cava na kena, me ko filter taka kina, amen, na ka sa lai sivia, e? Amen. Ia, vuna qori sa tekivu coka mai kina na ka ka vakatokai tiko the word. Amen. Ia. Me, ni ko sa na lako e dua na vanua sa taura mada vaqo. Na topic qo, e sega ni macala, sa bau veitalanoataki e dua na television station. Praise the Lord. Sa bau veitalanoataki e dua na radio station. Amen. Me talk back, se dua na discussion, panel discussion. Me baleta na ka vakatokai tiko na foul language kei na swearing. Amen. Baleta qo na itekitekivu ni indiscipline. Baleta keda sa vosataka, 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 vakayacora. Amen. Na ka kece ko confess taka, amen, ko na qai possess taka. Amen. Ke bale ni keda sa tekivu tiko mai vale, vosavosa ca, vosavosa ca. Ni sa tekivu bucina, veitaqataqai tiko na vosavosa ca. Na dua na gauna ena qai lai vakayacori kina na vosa ca ya me ca na ivalavala. Sa lai ca na ivalavala. Baleta sa vakabalavu tiko mai na ca tiko ni vosa. Amen. The word becomes flesh. Amen. Praise the Lord. Both sides. Eh? The word of God became flesh on the good side. The word negative will become flesh. Eh? Ko ira kece era basulawa, ko ira kece era lai tini, becoming hardened criminals. They come from a home that there is no good language is spoken. Ke bale na vosa kece ni ko vakavoli tiko na fika, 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 fika. Sa lakolako, you become a good mathematician because continue to hear. Era sa lai matanataki, sa lai tamata mai na fika. Eh? Ko sa lai duri bisinisi, ko lai taura na figures na accounting. Sa matana mai na vosa ko lako volai na blackboard, sa lai whiteboard, sa lako na computer. Amen. You talking about figures and figures, or even English. English and English and English. So you live like an Englishman, you speak like a, your nomu vocab sa renew tu ga every day. Na vosa is a spirit. Amen. Ia. Qai, koya qo na, the manufacturer of the universe is the word. Koya qo sa rui bibi kina na vosa. Amen. Ia, e vaka kei tu na lako ni Vola Tabu. Kaya o Jisu, na vosa ca kece kemudou na cavuta, kemudou na tarogi kina ena siga koya. Ya na ka sa rui bibi tiko kina. Ni lelevu, vakabibi keda iTaukei. Oi, sega, qori na vosa ga, qori na veiwali ga. Kau tukuna tiko, e levu na ka e dodonu meda vuli kina, me tarai cake kina na indiscipline. Baleta ni dua na indiscipline qo, keitou tiko ga na dua ga na yasana kona lailai. The word. E? Na vosa ko cavuti tiko. Vosa ca. Ko na vosa ko e beci tiko qo, ko lai vakavuna tiko na kakasurasura, na yara kasakasa, na taya na yasana qo, baleta sa tekivu vakamatau tiko yani na ka e cavuta. Dua ga na votu kina, dua tu na veiwali ca, dua tu na vosa ca. E? Ni ko sa tekivu kalawaca tiko ena dua na gauna na vosa ko kaya tiko qori, ena matanataki. Amen. Ya na vuna au dabe toka kina, au vakarogoca toka kina na veitalanoa. Sa rui ka bibi me discipline-taki na ka keda kaya. So na gauna meda vosa kaukauwa, so na gauna da vosa vakadodonu. Ia me kua ga ni tiko kina na ka vakatokai tiko na foul language se na bad words. O Sani e dau tukuna bad words. Kevaka e takoso vaqo ka rogoca e dua na vosa, ena tukuna o koya, "Is that a bad word?" E levu tu na bad words, e. E so qo na gauna qo ra qai manifest vei ira na luveda, manifest vei ira na gone. Baleta sara ga ni keda taura tu ga vakamamada. E? Sa lai soqona mai o qasenivuli, lai soqona mai ko ratou na lecturers ena university. Ko na ka ko a sega ni deal-taki mai na dua na gauna me deal-taki mai kina. Ko tukuna tiko dua na kena ivakaraitaki sara ga qo. Ko na vosavosa ca. Ko tukuna tiko na nodatou veitalanoa bera ni tekivu na program qo. Noqu office e toka ga e tutu ni gaunisala. Mo suka na vuli vei ira na primary school, o qai rogoca. Mo qai rogoca, rau koronivuli lotu ruarua qo. Me ra veisivi matanikatuba. Primary school. O iko domobula, domobula na vosavosa ca. Ke mani dua na ka e katoni tu i loma, dua na ka era rogoca tu se. Keitou a talanoataka, cava mada e vakavuna. Keitou a qai talanoataka na environment era tu kina mai vale, kei na vanua era sema kina. Sa qai lako tale mai qori na gone qo, vica mai na vosa, gone vosa ca, veimama ni kalasi qo era vosavosa ca tu mai vale. Na gauna qai oti kina na vuli ena dua na siga, ko ira kece qo sa tekivu, sa cauiritaki ena dua na kuro levu me ra vosavosa ca kece. Ke qai sini qaqarauni gona o qasenivuli se na system i koronivuli me deal-taka qo. Me deal-taka na indiscipline in the words. E levu na gauna keda lai focus tiko na indiscipline on the physical, na ka sa yaco, e. O kaya kana tavako, o kaya toba vei koya na marijuana. Vakacava meda tekivu mada ena vosa, baleta na vosa sa katuba tiko ni kena lai caka na ka lelevu ya. Me dua e kalasi rua, kalasi tolu, e. Sa cava na murai ka. A donu vinaka na vakamacala, qasenivuli. Na discipline, e, vaka kemuni vakamacalataka tiko. Levu na focusing ga na physical, e. Na sini kila na discipline, na taucoko sara ga na tamata, e. A whole person. Na nomu vakanananu discipline taka. Na nomu vosa mo discipline taka, e. Ke lako tale ga na physical, nomu bula mo discipline taka. Dua na ka au raica tiko qo, kevaka e dua na ka ko vakatusa vakawasoma, se ko kaya tu vakawasoma, se vinaka se ca, iko na lai yacova yani. Io. Kevaka eda na sini qaqarauni kina. Dua na ka e taura mada vaqo ena yasana positive, e. Dua na ka ko masulaka tiko, masulaka tiko, vuki cavuta tiko, vuki cavuta tiko. Ena yaco na gauna, ena yaco mai. But the word became flesh. Taura mada au susu mai Namuka-i-Lau, e. Au dau rogoca eso na vosa ca lelevu. Au sini kila na gauna cava au se vosa ca kina. Vei au na ka e, au sini taura kina vosa ca, baleta au sini dau vosa ca. Ni gauna qai lako mai kina, dina beka e sini cavuta, ia sa tekivu tu na nona vakasama. Sa cava na murai na. Na dua saka na vosa qo na development. Se veivakatorocaketaki. Ni tou tara tiko na mataka nikua. E dua na ka e dau dikevi ni gauna sa toso kina na development. Me da qaqarauni. Spiritual development, physical development, mental development. E bibi koya me kilai, me laurai vakavinaka. O koya koya involve na develop, the developer. Vata kei koya koya develop-taki. Koya develop-taki. Na atmosphere ni koya developer, vata kei koya koya me develop-taki. Qo mai vale beka se matavuvale. So na gauna da raici ira yani ira na coach ni timi ni qito, na timi, na other sports. Ko qo developer. Kei na ira mera lai develop-taki. Ia, e se basika tiko na veivanua eso ko dodonu me address-taki. Sa dina. Me na vinaka kina na. Kau tukuna tiko ni gauna e bibi vei koya ko developer. Ko oqo na dau ni veivakatorocaketaki. Sa dina. Ia, tutu vakamatavuvale. Sa vinakati sara ga i kea, ke vinaka ni vinakati me solve taki na vosavosa. Me sa raica sara ga vakavinaka o koya nona itavi tiko na veidevelop taki. O takina. O ta vata kina. Sa qai, io. Mai koronivuli ke dou sa rogoca rawa tiko na mataka nikua. Ia, e dua ko ni vakaraitaka tiko, keimami sega ni lai meimei. E, ni sa tu rawa tu ga na ituvatuva ni vuli me na toso cake ga kina na vakatorocaketaki ni vakasama. Ka sega ni dau lailai na gauna e veivosakitaki vakalevu na solution ni vosavosa, ia sega ni tiko ena kena wasei vakavinaka na development ni vakasama. Sega ni curu tu i loma na ka baleta na discipline vaqo. Au nanuma lesu dua na marama au vakanananutaka, au sa wasea oti. E dua na secondary school i Suva, na Jainarayan College. Kacivi au o principal dua na mataka. Vaqo, "Can I have a few 5 minutes with you? Come into my office." Au sa kerea curu sara i loma. Au sega ni vakarautaki au meu lai rogoca ya. Vaka sara qo ka, "I don't feel good of something, but I saw you, I want to share with you. Yesterday, last week, I called one of the Form 7 teacher. She's a form teacher to one of the Form 7s. There's four Form 7 here. She's a graduate from the University of the South Pacific, and she's in charge for that form. The report that came to me that her form was making a lot of noises. So I called her, I said, in a different tone, 'Go up there and fix that problem.' She doesn't like my tone." Sa vosa tiko vei au na turaga ni Idia qo, o principal ni Jainarayan College. Sa lai wasea tiko vei koya, au vosa vakaukauwa vua na qasenivuli. "That's your responsibility. I want you to do something, and it has been repeated. Sa wasoma na nodra vaka tiko qori na nomu kalasi. Na cava iko cakava kina?" Au tonu vakaukauwa vua. Qo na ka au via wasea vei kemuni. In 15 minutes later, sa dua tale itukituki noqu office. Ko ga ko daru dabe tiko kina. Sa gone yalewa tale qo. Sa gone yalewa. The teacher. The teacher. Sa curu mai o koya, sa solia vei au na nona resignation letter. She gave me the resignation. I said, "What's this?" "I'm sorry. This is not your decision. It's my decision to resign from this college. This is an explanation to me. I spent 5 years in the USP, university, to be specialized in mathematics. I got it. During that 5 years of learning, there was not at any time I was trained to train those people, that classroom, the way you want me to train them. I'm sorry. Maybe look for another teacher who can fix that problem. I don't have time for that. I was not taught that way." Ena solia vakararaba kina vei keda na vakarorogo tiko na mataka nikua, na kena bibi vei koya ko eda develop taka tiko i vale, ko eda na developer i vale, ko eda na dau ni veivakatorocaketaki i vale. Sa dina. O keda qo meda sa raica sara ga vakavinaka na solution na tikina. Sa dina. Sa lai vagalalataki koya tale na qasenivuli ya. Sega, au a sega ni train taki meu lai dau ni veituberi. I was not trained as a psychologist. Sega, au mathematician ga. Ke bale o koya e via tukuna tiko, au vuli mai meu veivakavulici na ka au kila, mathematics, e? Mathematics. Noqu lesoni. E sega ni noqu lesoni na bulia na itovo, se na ivakarau, se na ivalavala, e? Ia vei keda na turaga kei na marama, ni totoka tiko na veitalanoa nikua, ena qai tomani tale ena vica na siga sa tu i matada, se na macawa mai qo, se na macawa mai qo. Au vakavinavinakataka vua na turaga kau raica tiko qo e dua na topic e sega soti ni dau veitalanoataki. Ya na vuna e kau mai kina baleta na indiscipline raraba vakauasivi vei keda na iTaukei. E laurai raraba tiko, sa ratou lai yavavala kina na ovisa, na university, na torocake, na bula raraba, bula vakaitikotiko, na levu ni noda sega ni, vaka na bula vakaivakarau, na basulawa. Sa lai yaco sara tu qo na basulawa kei na so na ivalavala kaukauwa tale eso ka wili kina na waigaga ni veivakamatenitaki. Vaka e sega ni da rokova se da doka na ituvatuva eso me da vinaka kina. Ka qai veicalati kei na bula keda kaya tiko ni keda tamata lotu. Ia rau sa veicalati tiko. Ia na vuna e kau tiko mai kina eso na topic, ka vakatokai tiko na ka ena gauna qo, the current affairs, e. E ka sara ga eda sotava tu ena veisiga. E sega ni meda mai dusia kina e dua, se da vakalewa kina e dua, e tauri sara ga mai na ka sara tale ga e toka ena dela ni teveli, eda nona bula, na bula keda bula tu kina qo. Turaga kei na marama. Kena ibalebale, kevaka e tu tale ga eso na vakatataro, se qai text ga mai ki na 9072117. Vakatataro mai, taura mai na, rawa ni biuta mai na nomu nanuma kei na nomu vakasama. Baleta na cava? Baleta na current affairs, na ka ni gauna qo. Keitou talanoa tiko mai kina na vica na macawa sa oti, keitou na tomana tiko yani. Ena vuku ni veiqaravi ena Mai Television ka keitou mai tiko kina, talatala qase Suliasi Ravonikau. Amen, sir. Talatala qase Eroni Batikawai. Amen. Ka tei ratou na technician, keitou sa vakavinavinakataka tiko na nomuni gauna. Rawa ni kemuni biuta vakatikitiki mo ni sarava mai na program vinaka oqo, na ka ni gauna oqo, current affairs, ena gauna ni prime time.